Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vaka kina vei kemuni ragone na dau namaka na gauna vakarautaki oqo na Vakekeli ena Radio Fiji One kei na FBC TV. Da mai duavata tale tiko ena dua na macawa ena kena qaravi na itavi kei na nomuni duavata tiko mai na wekada ena gauna oqo. Au vakavinavinaka tiko ena vuku ni ulutaga ni vuli golevi tiko ena vula o Janueri ni vakarau cava tiko ga oqo. Da vakabula tiko vei rau na vakailesilesi, rau noda vulagi, rau gole tiko mai na Live and Learn. Ka au vakavinavinaka ni rau tiko Kolosa Matebalavu kei Vasiti Seruvatu Qioni Macawa. Au sa na tekivu mada ga vei Vasiti ena noda gauna oqo, da kidavaki koya ena iwase ni gauna ni Vakekeli. Sa bula vinaka Va. Ni bula vinaka Nai, au vakabula tale ga yani vei kemuni na weka keitou ni vakarorogo tiko mai ena yasana e 14 ena noda vanua, ka vaka tale ga kina vei kemuni na weka keimami ni tiko vanua tani ni dau vakarorogo mai ki na program oqo. Vinaka Vasiti, au na gadreva mada ga ena gauna oqo mo vakamacalataka mada na Live and Learn. Ena vuku tiko ga ni so vei ira na wekada era na via kila se cava sara mada na veiqaravi dau vakayacora tiko na Live and Learn. Vinaka vakalevu Nai, au vakavinavinaka na taro qori, o keitou na tabana ni veiqaravi na Live and Learn Environment Education, e sega ni ka vou na neitou veiqaravi ena loma ni noda vanua. Kau vakabauta ni vuqa tale ga era vakarorogo tiko mai ena sigalevu nikua, era sa kila vinaka tiko na neitou soqosoqo kei na veika keitou dau veivuke kina na loma ni noda vanua. Keitou e dua na non-government organization, se dua na tabana se soqosoqo ka sega ni vakamatanitu, ia keitou cakacaka sara vakavoleka kei na veitabana vakamatanitu ena kena sagai me laveti cake na noda bula na tamata tabu yani ena noda vanua. Keitou veiqaravi ena loma ni noda koro vakaviti ka vaka tale ga kina e so na itikotiko era sega ni okati tu ena loma ni noda koro se na non-formal communities. Ka keitou veiqaravi tale ga ena loma ni koronivuli ena noda loma ni vanua. Ena gauna sara ga oqo e tolu tiko na porokaramu keitou cicivaka tiko, e dua vei iratou ka keirau mai vulagi tiko kina ena sigalevu nikua, ka vakatokai tiko me Western Pacific Sanitation Marketing and Innovation Program, se CSWASH. Dua tale na porokaramu ka vakatokai tiko na beekeeping, qo e vakayacori tiko ga mai Vanua Levu ena lima na koro, wili tikina o Vatuvonu, o Drawa, qo ena tikina mai Wailevu, ena yasana o Cakaudrove, ka vaka tale kina ena vanua, ena koro Narailagi, o Batiri vata kei Lutukina, qo ena tikina o Macuata, ena yasana o Macuata. Qo e dua na porokaramu ka vakayacori tiko mai Vanua Levu, caka tiko kina, tuberi tiko ira lewe ni vanua baleta na sosooni ena nodra laveti cake nodra bula vakarawa ka vakailavo. Kei na kena ikatolu ga na Pacific Risk Resilience Program, se PRRP na kena yaca vakalekaleka, qo e vakayacori tiko ga se veiqaravi tiko kina na Live and Learn mai na yasana o Ba, ka raica vakausutu sara ga o koya na leqa eda tarai keda me baleta na leqa tubukoso se ena kena veisau na draki, qo keitou cakacaka vakavoleka tale tiko ga kina kei na veitabana vakamatanitu vakauasivi, na valenivolavola ni yasana, ka vaka tale kina na porokaramu qo keitou veiqaravi tiko kina ena ruku ni veiliutaki ni UNDP. Qo e tolu na porokaramu ka keitou veiqaravi tiko kina na Live and Learn ena gauna qo. Vei keitou na CSWASH, keitou na qai tali magimagitaka yani na veika keitou vakayacora ena loma ni veitalanoa qo. Vinaka vakalevu sara Vasiti, au kila ni tou na tara tiko mada ga vakalevu ena veitalanoa qo na veika drau veiqaravi kina, me rawa tale ga vei ira na wekada era duavata tiko mai me ra na kila se mataqali veiqaravi cava me vaka vakayacori tiko mai Ba e Vanua Levu. Ia, na kena oqo, rawa mada ga ni dua na kena itukutuku matata mai na veiqaravi dou sa vakayacora tiko qo na WASH. Vinaka, vakararaba sara ni dou cavuti na WASH, e levu era kila tiko ga ni water, sanitation and hygiene, e. Io, qori e dina taucoko na neitou neitou porokaramu, keitou raica vakatabakidua na kena laurai, na kena vakavolekataki mai na vurevure ni wai kei na tiko bulabula, tiko savasava ena loma ni veimatavuvale kei na itikotiko keitou veiqaravi kina. Va na porokaramu oqo e vailavotaka na matanitu Australia me keitou veiqaravi kina na Live and Learn mai na 2014 ki na 2018, e. Ni sa na raica tiko sa vo tiko ga oqo vei keitou me yacova na yabaki mai oqo, keitou sa na oti kina na neitou veiqaravi ena loma ni tikotiko. E vakatabakidua ga na neitou qarava na porokaramu oqo ena loma ni tikotiko, ena loma ni taudaku, ena loma ni taoni, e. Se loma ni taoni ko ra vakaitikotiko voleka ena loma ni taoni ka ra dabe tiko ena qele e sega ni nodra, e. Keitou vakatoka tiko me informal settlements, me tekivu mai Lami me yaco sara i Nausori. Na veiqaravi keitou vakayacora me keitou qaravi ira na lewe ni vanua oqo ena kena vakavolekataki mai vei ira na veika era gadreva me laveti cake kina na tiko bulabula, tiko savasava, e. Vinaka vakalevu sara Vasiti ni o vakamacalataka tiko, au kila ni levu tu na veimataqali walewale ni tiko bulabula, na tiko savasava, ka dua na tikina e dau cakacaka kina vakavoleka ena vuku ni veika me rawati kina na bula ena veivuvale. Na ka e matalia kina na porokaramu keitou cicivaka tiko na gauna oqo, oya ni ena porokaramu oqo, so beka na vakataroga tiko, e vuqa era dau vakarorogo, era na nanuma, me datou qiriti Vasiti me keitou kerea e dua na veivuke. Io, na porokaramu oqo, o koya na ka au kaya ni matalia baleta ni na neitou itavi me keitou na kauta yani na itukutuku ena loma ni tikotiko me ra vakadikeva sara ga ira na lewe ni koro na cava e gadrevi me vakavinakataki ena loma ni noqu tikotiko me baleta na wai, tiko bulabula, tiko savasava, e. Ni da raica na wai, keda sa kila vinaka na vaivo me tiko, me rawa ni ra dolava na paipa na gone me ra gunu. Ia na so na vuvale era dabe tiko ena loma ni vanua keitou veiqaravi kina oqo, e sega sara tu ga na nodra paipo. Ira gole me ra lai kerea tale na paipo ni so tale na matavuvale me ra vakayagataka vata. Ni da raica na tiko bulabula, tiko savasava, e so e sega sara tu ga, ke sa sega ga na paipo, sa sega na vale ni sili, sa sega na vale ni vakacegu. Io, na porokaramu oqo na ka gona e gadreva me rawa vei ira na liuliu ni matavuvale me ra raica ni yali tiko e dua na tiki ni bula vua na noqu matavuvale, na cava au rawa ni cakava meu rawa ni vakavinakataki se au laveta cake mai kina na ivakarau ni, na vaqo, na vakarau ni tiko bulabula ena loma ni tikotiko. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu ena ivakamacala oya vei kemuni na vakarorogo tiko mai, rawa ni da qai duavata tale tiko yani ena iwase ni gauna vakarautaki oqo. Dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tale tiko na noda gauna ni Vakekeli, vakavinavinaka tiko vakalevu ena ivakamacala nei Vasiti, tiko tale ga o Kolosa Matebalavu, ka rawa tale ga ni na dua tiko ena nona ivakamacala ena tabana e veiqaravi kina. Sa dola tale tiko ga na talevoni vei kemuni na wekada kevaka ni na via vakatataro mai ena vuku ni ivakamacala oya, 3220900 kei na 7732901, ena vuku tiko ga ni veika e rawa ni vakatarogi mai me baleta na noda tiko bulabula kei na laveti cake ni noda bula ena veisiga. Ni bula vinaka Kolosa. Ni sa bula vinaka marama, marama ni Walesi. Ni bula vinaka tale ga na wekada ni vakarorogo tiko mai na yasana 14 ni noda vanua. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni na yakavi, na siga levu vinaka nikua. Na tabana ga au veiqaravi tiko kina, au noqu itutu ga ena vanua ni veiqaravi, au noqu itutu na Sanitation Marketing Officer ena loma ni program oqo na Civil Society Water and Sanitation Hygiene. Me vaka sa vakamacalataka oti tiko na noqu itokani na program keitou veiqaravi tiko kina na Live and Learn. Dua na usutu ni veiqaravi au veiqaravi tiko kina na gauna sara ga oqo, se koya na kena noqu cakacaka vata tiko vata kei ira na lewe ni informal settlement ena ono na itikotiko keitou veiqaravi tiko kina. Tekivu mai Lami, me kauta tiko yani i Caubati. Na gauna sara ga oqo keitou veiqaravi tiko ena ono na informal settlement. Me vaka keda sa kila na lewe ni vanua, na informal settlement oqo e vakatokai tiko me ra informal settlement baleta ni na qele era tiko kina e sega ni vakamatanitutaki, se sega ni dua na ka e tudei e tiko vei ira me ra take ownership kina na vanua era tiko kina. Kena ibalebale, levu sara na ka ena vanua ni tikotiko keitou veiqaravi tiko kina, na vu ni kena select-taki na settlement oqo baleta ni dua na vakadidike e caka na loma ni yabaki rua sa oti. Qai laurai ni na tikotiko ra tiko oqo era sega ni access-taka tiko se ko na veiqaravi ni Water Authority. Vata kei na raica ni sivia toka e 65 na pasede na ira na lewe ni vanua era sega ni ra taukena e dua na vale lailai. Kena ibalebale e tiko na ririko me baleta na kena dau yaco eso na leqa eso ko ira ni ra dewa, vaka na mate dau veitauvi eso, ka na communicable diseases era dau veitauvi, ka na rawa ni vu mai ni kena sega ni tiko vinaka na wai se na vale lailai. Vinaka Kolosa, ni o ni vakamacalataka tiko qori ena vuku tiko ga ni digitaki tiko ni ono na vanua, era kerekere mai ena nodra vakatakilai ira mai se o kemudou dou talevi ira, me rawa ni, au kila na rawa ni dua mada kina na ivakamacala Vasiti ena vuku ni tikina ya. Vinaka, va na neitou veiqaravi keitou, era sega ni ra kerekere mai na lewe ni vanua. Keitou cakacaka vakavoleka kina kei iratou na tabana ni Department of Local Housing, ka ratou vakasalataka vei keitou na vanua me keitou lai tekivu veiqaravi kina, me rawa ni keitou tokona tiko ga na sasaga ni matanitu ena kena sagai me vakavolekataki vei ira na lewe ni vanua na vale ni valelailai kei na veika keitou veiqaravi tiko kina. Au kila ni dua na wekada sa tiko qo, na ciqomi mada na qiri. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Qo mai na yanuyanu o Naqelelevu. Naka. Mai Cakaudrove. Kau mai sara tiko na veitalanoa caka tiko qori, dua na malumalumu levu tiko mai na yanuyanu. Ni malumalumu sara tiko na veivakatorocaketaki. Ia, na so sa vakatawa yani tiko na vanua ni vakacegu, dua na leqa levu tiko mai na yanuyanu. Dua na vakasama tiko vei iratou qori ni veivuke, na kena raici vakamatua na tikina au ceuraka tiko yani na siga levu nikua. Dua na gauna ena sinai na koro, na leqa levu tiko mai kea, baleta e sega na vurevure ni wai. Ia, leqa tiko vakalevu na vanua e dau maroroi kina na benu ni tamata tabu yani. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na cau mai Vanua Levu, rawa ni dua na kena itukutuku va. Vinaka, vakavinavinaka vakalevu na qiri gole tiko mai ya, turaga tau. Dua na ka keitou vakadinadinataka ni na leqa ni vale ni vakacegu e sega wale ga ni baleti ira ga na tiko loma ni tauni ko keitou veiqaravi kina. E robota sara tu ga na noda Viti, e. Noda koro vakaviti mada ga e so na vale era tara tu, ia na vale ni vakacegu e dua na ka eda sega ni dau qarauna, ia na ka eda sega ni kila na leqa e rawa ni kauta mai ke sega ni maroroi vinaka na benu ni tamata tabu yani. Me vaka e tukuni tiko mai na nodatou turaga tau qiri tiko mai ya. Vei keitou, na vakamacala vakayacora noqu itokani, e ono na itikotiko keitou veiqaravi kina. Na tiki ni porokaramu qo me keitou tuberi ira na lewe ni tikotiko qo me rawa ni ra vakaduria e dua na nodra bisinisi se dua na nodra komiti me yadrava ko na leqa yadudua e sotava tiko na lewe ni vanua ena nodra tikotiko. Qo e sa mai vakayacori rawa, sa duri tiko qo e dua na bisinisi ka vakatokai tiko na kena yacana vakavavalagi na community based sanitation market. E tiko na kena peresitedi, na kena dauniyau, eratou tiko na iyaya se na products eratou na volitaka. Na ilakolako ni porokaramu qo e vaqo. Kevaka e dua mai Naqelelevu e sa vakadinadinataka, au gadreva tiko na veivuke ni valelailai. E rawa ni ra na veitaratara mai vata kei iratou na neitou vakalesilesi ena porokaramu qo. O ratou na porokaramu qo, o ratou na komiti qo, o ratou me ratou na vakataka tiko, eratou na vakatautauvatataki me ratou vaka ga na dua na sitoa e tiko e loma ni noda koro. Na kena iduidui ga, o ira na sitoa era volitaki bisikete, na tinika, na ka vaya. Io, na neitou komiti qo, o ratou volitaka sara ga na gacagaca ni vale ni vakacegu ko eda gadreva. Na ka keitou raica na vakadidike ena yabaki rua sa oti, e leqa tiko na noda bula ni tiko savasava, tiko bulabula. Io, e dua tale ga na ka keitou raica, e sega tale tu ga ni tu na ilavo me sotava na gagadre koya tiko. So na vuvale, kevaka sa tukuna yani qo na tabana ni bula, ke veisiko yani era na tukuna, sa dodonu me na loma ni vitu na siga mo dou tara e dua na nomudou valelailai. Kevaka ena tukuni yani vaya na tabana ni bula, sega ni dua na matavuvale e tu vei koya na ilavo me tara tu e dua na valelailai ena gauna sara ga ya. Io, ena program qo ni Live and Learn, ena vanua keitou veiqaravi kina, keitou tuberi ira na lewe ni vanua me rawa ni ra duri, me ra raica na leqa, me ra kila na cava eda rawa ni cakava. Eratou na duri tale ga me ratou na volitaka kevaka e dua e gadreva mai me na taukena e dua na valelailai, ia e sega ni rawa ni na volia. Io, e tu vei iratou na iwalewale ni volivolitaki me vaka beka na hire purchase eda vakayacora tiko, e. Na vakadidike tale ga keitou sa vakayacora oti na rua na yabaki sa oti. E so na vale qo e tu sara ga e dua na tamani screen TV levu, era vakamotoka, ia na nodra vale ni vakacegu e sega sara tu ga ni vinaka. Io, era volia tiko me vakacava? Era volia tiko ni ra loan, se ra volia tiko ni ra hire purchase. O ratou tale ga na komiti ena na koro, ena tikotiko keitou veiqaravi kina qo, e a sara ga na iwalewale ni volivolitaki eratou vakayacora. Vinaka vakalevu sara Vasiti, au kila ni sa na matata tiko vei kemuni na wekada na veiqaravi ni tabana, ka rau mai vakamacala tiko mai na Live and Learn. Dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia vinaka vakalevu sara na nomuni duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli. Sa dola tiko na talevoni na 3229000 kei na 7732901. Ena vuku tiko ga ni porokaramu eratou vakarautaka tiko na Live and Learn, rau tiko kina o Kolosa Matebalavu kei Vasiti Seruvatu Qioni Macawa. Vasiti, lesu tale mada ga ena vuku ni nomu vakaraitaka tiko na kena sa tiko se buli e dua na komiti. Ena rawa vei ira na wekada, au kila ni da raica mada ga na veikoro, e rawa ni tolu, va na vale qai dua tiko ga na kena valelailai. Ia, e dodonu kevaka da raica na tiko bulabula me dua ga na vale, me dua na valelailai, e. Ena vuku tiko ga ni veika sa qaravi tiko ena vuku ni nomudou tabana, mai na veiqaravi, au kila ni na vica toka ga mai qo na yabaki, mai na 2014 ki na 2018. Bau vei na kena sa raici na veisau ni bula vei ira na veitikotiko dou sa veiqaravi kina? Vinaka, na veitikotiko keitou veiqaravi kina, e dua mada ga na veisau levu keitou raica na nodra raica na lewe ni vanua na bibi ni nodra taukena e dua na valelailai vakataki ira. Na vica vata na yabaki na tikotiko keitou veiqaravi tiko kina qo, e so era sa tauyavu tu mai na vica vata na yabaki sa oti, 20, 30 na yabaki sa oti. Era bulataka sara tu ga na mataqali draki ni bula tou veitalanoa tiko qo, era veiwasei, era veikereitaka na nodra valelailai na vaivo. Dua na ka levu keitou raica na gauna keitou gole yani kina, e ka vou vei ira, vaka e dredre valailai ni ra ciqoma ni dodonu me dua nomu valelailai, dodonu me ko volia na nomu valelailai, vaka e dredre valailai. Ia na gauna oqo, dua na ka keitou raica, na nodra sa ciqoma ni qo e dua na ka e yaga me vavinakataki. Dua mada na ka bibi keitou raica ni veisau, ni na veitalanoa oqo na valelailai, sega soti ni dau veitalanoataki vakalevu na vale ni vakacegu, e. Gauna oqo era sa duri, era sa veitalanoataka vaka na matana levu ra veitalanoataka, e sa sega ni ka ni maduataki na kena veitalanoataki ni yaga me vavinakataki. E vica na matavuvale na tikotiko keitou tiko kina, era sa toso voleka mai vei iratou na komiti, era sa vakaraitaka mai na nodra gagadre me ra vavinakataki na nodra valelailai. E so mada ga era vakayagataka oti tu na valivodre se na flush toilet, era kerea mai me vavinakataki, me tiles taki vakavinaka. Qo e vica na customer keitou sa ciqoma rawa. E so era vinakata ga me veisautaki na nodra septic tank. Baleta ni keda kila vinaka na plan ni septic tank na valelailai, e dodonu me vakadonuya na tabana ni bula na kena itaratara. Ia so, ena loma ni noda koro keda sa kaya ga meda tara ga me rawa. Io, e dua na lewe ni vanua keitou sa sotava oti ni gadreva me veisau, me vakadodonutaki na plan ni valelailai, baleta me kua ni leqa kina na matavuvale tiko volekati koya. Vinaka vakalevu sara Vasiti, au kila ni sa matata tiko na itukutuku ni nomudou veiqaravi. Dolavi tale tiko ga na talevoni kevaka na tiko na vakatataro vei rau na veiwekani ena vuku tiko ga ni dua na ka bibi dina oqo. Matai na wai, na kena ikarua na vale ni vakacegu. Ena vuku ni wai, Mai na vakadidike, au kila dua na wekada sa tiko qo. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, tau, sota, au tale qo mai Naqelevu. Vinaka. Kau sa tiko levu qo veitalanoa, na veitalanoa caka tiko na siga levu. Keitou mai Naqelevu, e dua sara na vale lailai e tiko mai Naqelevu. Io, dua na kena vale tiko qo, na macawa rua sa oti, ra lai ciwa ra gole yani me ra lai qoli yanuyanu. O ira qo, sega ni ra vanua ra vakalailai kina, sa qai ra benu ga ena noga niu, na veivanua ga ena saula ni koro e baravi. Ia, na komiti ko rau vakamacalataka tiko qori e tauvi vakacava? Ni tu yanuyanu sa rui yawa. Kevaka e levu sara na tamata e tiko kina dua na gauna, de via 15. Gauna mada ga qo ratou lai tolu ga. Vakauvarataka tiko, se caka tiko na cakacaka ni vakacoko vata na ivakataurakitaki mai na yanuyanu. E toso malua sara tiko. E dua beka na nodrau naba ni talevoni se rawa ni rai gole yani, raici rau, me veivosakitaki na kena tauvitaki ni komiti. Vinaka. Vaqaqacotaki ni tikina qo. Vinaka vakalevu sara tau, vinaka vakalevu na vakatataro tiko mai na qele levu, ia na vuku ni dua na itukutuku au kila ni drau na taura tale tiko ga, ka rawa ni dou na qai veisemati tiko vua na wekadatou e qiri tiko mai. Ia sa dola tiko na talevoni na vakatataro ena 3220900 kei na 7732901. Rawa ni dua na itukutuku i kea baleta na komiti, ena buli vaivei na komiti, o cei e nona lewa, ni se tiko ga i kea dua na wekada sa tiko qo. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka, marama ni Walesi. Ni bula vinaka. Qo ga nomu naita e Naya Wasiqataka. Au vakatataro tu ga vei rau na nodatou vuli dokai. Na au neitou koro qo, caka kina na flush toilet ena loma ni 10 na yabaki sa oti. Au kila ni a caka vakatotolo. A sega ni caka na kena environment assessment, ena caka kina, e? Io, na leqa levu sa mai yaco tu qo, marama naita. E sa vaka e a sega, me vaka tu ga tiko na vuli dokai ni sega ni vakadonui mai na tabana ni health na kena plan. O kila ni a vakatotolotaki baleta ni a caka i ke e dua na bose. Io, na gauna oqo sa mai e dua na ikilici tiko ni tou loma ni koro. Loma ni koro oqo sa sinai tu kina ko na wai lolo ko e lako mai na septic tank. Sa oti oqo voleka ni 10 tale na yabaki na keimami sa dau boti tu na veibogi. Io, na veivalevale sa via osooso sara tu ga. Au kerekere tu ga vei iratou na Living Land. E rawa ni ratou bau gade mada mai, keitou mai dikeva na cava beka e rawa ni caka ina loma ni koro oqo. Baleta sa kerekere na tabana ni health, sa kerekere na tabana ni environment, sa lako mai na tabana ni tiko bulabula, ni tabana ni bula. Sega tiko ga ni dua na ka e caka. Au sa mani vakarogoca tiko na ka oqo, sa kerekere sara yani vei kemuni na Living Land, ni yalovinaka, kerea ni bau gade sobu mada mai Nadroga. Vinaka vakalevu, ni Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na wekadatou mai Nayawa ena vuku ni tukutuku oya. Rawa mada ga ni na dua na kena itukutuku vei rau na veiwekani rau sa qiri oti mai ya. Vinaka, vakavinavinaka vakalevu vei kemudou na wekai keitou dau qiri tiko mai. Dua ga na ka au via vakadeitaka, keirau na wasea tiko ni rau naba ni talevoni ni na oti na noda veitalanoa oqo. E rawa sara ga vei ira me ra na qiri mai vakadodonu vei keirau, me rawa ni keimami na qai lai veitalanoataka yani na cava na leqa ko era sotava tiko. Dua na ka au via vakadeitaka, na i ko na komiti ko keirau talanoataka tiko qo ni keitou sa vaduria ena vuku ni porokaramu oqo. Ratou tu vakarau sara ga me ratou qarava, meu tukuna na mataqali ni vale ni vakacegu e rawa ni ratou veiqaravi kina, e sega ni baleta wale ga na valenivolidre se na flush toilet. Na veimataqali valelailai se vale ni vakacegu e rawa ni ganiti ira na wekada e sega sara tu ga na nodra vurevure ni wai, e? Vaka e dua e qiri tiko mai, tukuna tiko ni sega na wai. E tiko e so na vale ni vakacegu e rawa ni ganiti ira ko e leqa tu nodra vurevure ni wai. Ratou tu vakarau na komiti qo, ka keitou tu vakarau tale ga na Living Land me keitou na lai veisiko vei ira na veikoro ko era na gadreva mai na veivuke. Ni gauna ga keirau na solia kina rau naba ni talevoni, sa rawa ni ra na qai qiri ga mai me rawa ni keirau na qai semati ira vei iratou na komiti, e. Vinaka vakalevu sara na noda gauna vakarautaki ni Vakekeli ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki tiko vakalevu ena vuku ni ciqomi toka ni noda gauna oqo vei kemuni na wekada, ena vuku tiko ga ni kena vukei tiko na bula, toro cake, vakabibi ena noda tiko bulabula kei na noda bula veimaliwai ena noda veitikotiko, rau vulagi tiko kina vakailesilesi mai na Live and Learn. Dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia sa vakavinavinaka vakalevu na nomuni dau vata tiko mai na wekada ena gauna vakarautaki oqo. Dolavi tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ena rawa ni o ni vukei sara vakalevu na wekada ena vuku ni nomuni vakatataro me baleta na gauna ni Vakekeli ka rawa ni na wasei tiko kina na veiqaravi eratou vakarautaka tiko na Live and Learn. Au kila Kolosa ena tiko na veitukutuku se o ni na via vakadewataka vei ira na wekada me baleta na veiqaravi o dau veiqaravi kina. Sa vinaka marama ni Walesi. So ga na ituvatuva keitou sa qarava tiko oqo na neitou settlement ko keitou sa veiqaravi tiko kina oqo. So ko na kena sagai na nodra empowertaki tiko na komiti ko e vakamacalataki tiko i liu. Vakatokai toka na yaca ni komiti na CBSM na kena yacana vakalekaleka, which stand for Community Based Sanitation Marketing. Me vaka vakamacalataki tiko na overall objective se na tatadra tiko me oti na, me se bera ni cava na neitou veiqaravi na 2018. Me keitou na saga, me keitou na yacova toka yani e dua na percentage vinaka. Sa koya na nodra access taka tiko na lewe ni vanua na kena sagai me kena vakataucokotaki se na kena vakavinakataki na vale lailai sa tu rawa vei ira. Na kena improve taki se ko era se bera sara tu ga na nodra vale lailai me ra access taka na service oqo. Dua na nodra vale lailai. Na gauna sara mada ga oqo, ratou lewena tiko na CBSM se na Community Based Sanitation Marketing Committee, ratou na mata mai na, ratou na liuliu mai na vei informal settlements ko na ono ko keitou cakacaka tiko kina oqo. Ratou na ono oqo ratou represent taka tiko ga na nodratou community. Ratou dau bose na vei macawa, me dau bosei kina na ka me baleta na kena cicivaki tiko na porokaramu sa qaravi tiko oqo. Na gauna sara mada ga tou veitalanoa tiko kina oqo, ratou na komiti oqo e levu na vuli ratou sa vuli oti kina. Vuli mai na tabana ni bula se ko na nodra vulica na veimataqali mate eso ko dau dewa kevaka e sega ni qaravi vakavinaka na kena maroroi na noda vale lailai, se kevaka e sega ni tu vakavinaka na wai ni gunu. So na leqa ko era ni dau yaco, ko na mate dewa eso. So tale na mataqali vuli era sa vulica vaka na kena cicivaki na bisinisi, kena form so na income generating activities na nodra loma ni tikotiko. Sa tiko na community based sanitation marketing, ko na komiti levu ko e tiko, sa qai tiko tale na komiti ni veitikotiko, informal settlement. Io, o ira na komiti ni informal settlement qo, ra tautauvata tu ga me ra vaka tu na development committee na veikorokoro ko sa tu. Tiko na kena president, tiko na kena vice president. Sa qai tiko tale so na itutu vaka na health workers. Vaka na noda informal settlement e sega ni dau tu na nasi ni koro, e. Io, na program qo e empower taki ira me ra identify taka e dua me nasi ni koro, me qarava na veika me baleta na tiko bulabula na loma ni tikotiko na informal settlement. Koya qo e soli tale ga na kena training vei ira. Kena ibalebale ko na ono na community ko sa tiko rawa qo, e sa identify taki tale ga na nodra health workers. Sega wale ga ya, era sa identify taka tale ga na nodra carpenters, ko na nodra carpenters qo me dua mai na veitikotiko se rua mai na veitikotiko. O ira qo era vulici sara ga na kena tara e dua na vale lailai. Me vaka keitou vakamacalataka tiko na neitou main product se ko na vale lailai na kena tara. Ko na ono na different informal settlement keitou cakacaka tiko kina qo, e duatani tu na topography of the land, e. Ena duatani tu na duidui na ituvaki ni nodra itikotiko. Vaka keitou sa vakamacala oti tiko kina o noqu itokani, e so na vanua era access taka rawa kina na wai, e so na vanua era sega ni access taka rawa kina na wai. So na vanua era vanua luluvu. E sa na lako tiko mai baleta na impact ni environmental change, baleta ni ra levu na vei informal settlement ra tu na veidogodogo. Qai dau ua levu na vanua sa curu mai loma na ua. Na gauna e curu mai kina na ua, kevaka e sega ni tuvaki vinaka na nodra vale lailai, e dau seepage mai tuba na, se dau kabasu mai tuba na nodra vale lailai. Sega ni dau mamaroroi vinaka kina na benu. Io, na design ni vale lailai keitou cakava tiko, e va na mataqali design, e design taki sara ga me appropriate se me ganita na veitikotiko. Era tiko kina. Vinaka vakalevu, Kolosa, kila ni dua na wekada sa tiko qo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula. E rairai se sega beka ni vakarau vinaka na wekada oya. Sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Vei kemuni na wekada o ni na gadreva mo ni na vakatataro mai, ni rau tiko sara ga na vakailesilesi. Rawarawa ni sauma tiko na nomuni vakatataro, vukei kemuni tale ga. Ena vuku tiko ga ni nomudou raica tiko ga, au kila ni laurai tiko ga qo ko Lami me yaco e Nausori, mai na nomudou veiqaravi, vakaevei vei ira tale na taudaku ni vanua ko e caka tiko kina qo na veiqaravi. Bau vakaevei na nomudou rai, au kila ni 2018 sa voleka ga qo na yabaki mai qo. Me baleta na ituvatuva dou vakarautaka. Vinaka, na loma ga ni rua na vula qo, keitou neitou ituvatuva me keitou sa toso voleka yani Nausori. Ia na inaki levu sara ga ni neitou gole mai me keitou mai wasea neitou italanoa. Baleta ni keitou sa dolava tale ga kevaka so na lewe ni vanua era tu era gadreva me vakavinakataki na nodra vale ni vakacegu se na nodra vurevure ni wai ni gunu, na ka vaya, sa rawa ni ra na veitaratara mai me rawa ni laveta cake ga kina neitou veiqaravi baleta ni keitou vakadinadinataka ni qo e dua na leqa e roboti keda taucoko na lewe i Viti, e. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinakataki vakalevu na nomuni duavata tiko mai na wekada ena gauna ni Vakekeli ena ulutaga bibi oqo, sa i koya na kena vakavinakataki na vale ni vakacegu, na ivurevure tale ga ni wai, ka rawa ni na veivuke tiko kina na nodratou veivakasalataki na matabose eratou se na isoqosoqo na Live and Learn. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula kemuni. Ia, ni sa bula. Rogo tiko beka ga na talevoni, au kila ni dredre toka na kena vakadewataki tiko mai na itukutuku. Sa dolavi tiko ga kina ena gauna oqo na talevoni vei kemuni na wekada na 3220900 kei na 7732901. Ena vuku tiko ga ni veitukutuku eso ni o ni qiri tiko mai, ena rawa sara ni o ni na sauma tiko se vakatarogi tiko mai ena veika eso ka veiqaravi kina Live and Learn. Ni sa bula. Ni bula vinaka. Vinaka, ni bula vinaka. Bula tale mada ga vei rau na vula totoka ena siga levu nikua. Dua ga na taro, kena ni na tara ni valelailai ko e vakaraitaki tiko qo. E vica beka na kena isau taucoko? Ka dua mada mai na vakamacala ni compost toilet, e caka vakacava na kena karua qo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau mai Ba ena noda gauna vakarautaki oqo. Ena vuku tiko ga ni vakatataro, Vasiti. Vinaka, vakavinavinaka vakalevu na qiri gole tiko mai Ba. Ena gauna sara ga oqo na isau ni valelailai, ena vakatauva na valelailai era digitaka na lewe ni vanua. Na kena ilakolako oqo, kevaka e dua na lewe ni vanua sa raica na nona gagadre me dua na valelailai taukena, ni na veitaratara mai o ratou na komiti, o ratou na qai gole yani me ratou na lai vakayacora na nodratou vakadidike, me ratou na qai rawa ni vakadeitaka mai kea cava soti na ka o na gadreva me na caka, me na rawa ni na qai vakadeitaki kina na isau ni valelailai, e. Ia au rogoca tale tiko ga ni vakamacala ni cavuti tiko mai na compost toilet, na compost toilet e dua vei ira na vale ni vakacegu. Au kila va daru na qai taleva tale yani ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai ena gauna vakarautaki kei na sa dua vata tale tiko ga mai na FBC TV ena gauna ni Vakekeli. Sa na vakarau mai cava tiko na gauna oqo, me rau na mai tinia tiko kina na veiwekani na itukutuku sa dola tiko kina na talevoni vei kemuni na wekada. Kevaka o ni gadreva, ena vakalekaleka sara na nomuni na vakatataro tiko mai ena vuku ni veika eso ni gadreva mo ni na kila tiko me baleta na itukutuku mai na Live and Learn. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka. Taqali. Ia, ni bula vinaka, dou bula vinaka mai koro. Dua na kerekere. Rau na vulagi dokai. Kerekere rau ni sa tu qo na yaya ni valelailai qo na flush, e? Rau ni nodra itavi mada ga mai na kena dramu lala. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu mai koro, dua mada na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula. Ia gauna tiko ni Vakekeli, vei iratou na wekada tatou mai koro, dua mada ga na itukutuku ena vuku ni dramu, kerei tiko ni sa tiko na valelailai. Vinaka, vakavinavinaka vakalevu, dou bula vinaka mai koro. Au vakabauta ke vakarorogo tiko na tabana ni bula ena cemuri keirau sara ga na gauna oqo ke keirau yalataka yani na dramu. Au na kerei Kolosa ga me na qai vakamacala me baleta na iyaya ko e ganiti ena kena tara e dua na vale ni vakacegu, kei na neitou veidinadinati kei na tabana ni bula. Vinaka vakalevu sara, tauri tale mada na qiri qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, tau vinaka. Rau na itokani qo, rau ni rau gole sara mai Naqelevu, kevaka keitou kerea me ratou, me raica mada na ituvaki ni tou vanua rawa ni dabe kina na mataqali valelailai. Vinaka vakalevu sara tau, rau sa taro mai o Naqelelevu mai vei, o Naqelelevu mai Vanua Levu. E yawa sara mai, mai Udu yani cake, au kila ni na vanua ya e tiko kina na itikotiko se na yanuyanu, vei rau na wekada tou qiri tiko mai qo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Bula Adi Alesi. Ni bula vinaka. Au kerekere. Na nodratou vale ni volavola e tiko i vei? Vinaka vakalevu. Ia. Me wavoki cake mada mai sa vaqo i Sawani, Waibau, e? Ratou qori. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Au kila vei kemudrau na veiwekani, dua na ka na levu ni qiri ena ciqomi tiko qo, na nomudrau naba ni talevoni drau sa na qai biuta tiko me cava kina na noda gauna vakarautaki oqo. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Ia. Rau via vakaraitaka tiko ga ni gauna sa otataki ni me yani vale. Sa kau kece mai. Ia, lako tale tiko mai na kena yani valelailai na ka ni flush. Sa qai vo tiko ga qo na dramu koya me ka ni safety tank. E, koya keimami leqa tiko kina qo vakabibi na vaga qo. Sa donu, ia. Vinaka vakalevu sara na qiri tiko mai mataqali mai na vaga. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. E, ni yadra vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Sa rui totoka vei au na ivakamacala, porokaramu vinaka. Levu na vakatataro, kena saumi e dodonu vakavinaka. Vinaka vakalevu. Dua tu ga na gagadre yani qo i Weletua. Keirau ni bau biuta ga mai na naba ni talevoni. Vata kei koya e dodonu me qiriti vakadodonu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na cau mai Weletua, kemudrau na veiwekani, drau sa na tinia mada ga mai Kolosa. Vakalekaleka sara ga mai na itukutuku ni bera ni qai tinia tiko vakasiti. Ena vuku tiko ga ni veika e vakarautaki, au kila, de rairai daumaka me sa na qai ra qiri ga yani mo ni qai vakamacalataka mai na veika me baleta na valelailai. Itukutuku ga o na via vakadeitaki ira kina na wekada ena noda gauna oqo. Sa vinaka vakalevu marama na ni Walesi. Meu tinia ga na noqu itukutuku nikua. Na gauna sara ga oqo vei keitou na Live and Learn, na program keitou cicivaka tiko oqo. Me vaka tiko ga ni neitou tatadra me keitou vakavalealailai se vakavalenivakacegu kece ko ira na noda lewe ni vanua i Viti. Me da rawa ni yacova yani na takete ko e tiko na, e saga tiko yani na tabana ni bula vata kei na tabana ni bula i vuravura na WHO, se ko na me ra access taka kece na valealailai se improve taka tale na nodra valenivakacegu o noda Viti. Sustainable Development Goal, e. Gauna sara mada ga oqo, ia na neitou tatadra tale ga na Live and Learn, me baleta na tatadra levu ko e tiko na tabana ni bula. Gauna sara ga oqo e tiko vei keitou, sa approve taka oti tu na tabana ni bula, e va na design ni mataqali valealailai cava soti ko e ganita na noda itikotiko se na draki keda lako curuma tiko oqo. Na va na design ko e tiko vei keitou, dua na flush toilet design, keda kila vinaka, e common vei keda na mataqali design ya. Tiko tale ga na compost toilet, ko e ganiti ira ko era sega tiko na wai na nodra tikotiko. Tiko tale ga na VIP, ventilated improve pit latrine, vata kei na water seal toilet. Ia e va na design ko e tiko vei keitou na gauna sara ga oqo, sa approve taka na tabana ni bula, ka ra ni ra access taka mai na lewe ni vanua. Kila ni sa na soli tiko na neitou naba ni talevoni me ra qai veitaratara ga mai vakadodonu vei keitou. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara Kolosa. Vasiti, kila ni e dua na ka bibi qo, e? Kevaka qai sega tiko na valelailai, ia sa na dua na leqa levu sara. Au kila vei kemuni na dua vata mai noda gauna oqo ni tarai kemuni tiko na leqa oqo, sa dua na gauna vinaka mo ni na taura na naba ni talevoni. Na nomuni itukutuku Vasiti, ka muria tale tiko ga na naba ni talevoni vei ira na wekada era na rawa ni vakatataro yani. Na ka keitou vakavinavinaka vakalevu vei kemudou na weka keitou dou veitaratara mai, ka keitou vakabauta ni lelevu sara na matavuvale ena noda vanua era gadreva tu mera na taukena na veiqaravi keitou veiqaravi tiko kina. Keitou vakadinadinataka ni na vale ni vakacegu e dua na ka bibi, ia e dua na ka na kena dredre ni kena rawa ni saumi. Ia kevaka o sotava tiko na dredre ni kena rawa ka vakailavo mo sauma kina e dua na valelailai, rawa ni o veitaratara mai vei keitou ena naba ni talevoni valenivolavola ena 3315868. Qo ena naba ena valenivolavola, 3315868, ni vosota, 3315868. Keitou dodola mai na 8 ki na 5. Ia kevaka o mani nanuma mo qiri mai ena taudaku ni aua ni cakacaka, rawa ni o qiri mai va na mobile number na Vodafone, na 9212185. 921. 2185. Se ki vei Kolosa ena 9377926. 9377926. Qo e rua na naba ni talevoni rawa ni o qiri mai kina. Vei dua ga vei keirau, keirau na rawa ni sauma yani se keitou na rawa ni veitalanoa kina vavinaka me baleta na gagadre tiko. Vasiti, na nomudou valenivolavola ga na vanua e tiko kina? Keitou dabe tiko neitou valenivolavola ena Imthurn Road e Domain e Suva. Vinaka vakalevu sara. Vakavinavinakataki vakalevu vei Kolosa Matebalavu, Vasiti Seruvatu Qeoni Macawa, ena vuku ni nodrau solia na nodrau gauna me rau mai tiko, vakasauma tiko nomuni vakatataro mai na Live and Learn, ka sa na mai cava na gauna ni Vakekeli. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni duavata mai na wekada me yacova na noda gauna vata oqo na macawa ka tu mai. Ni kalougata sara tiko, ni sa moce mada.